مەلا دەبێ چێ؟ شۆخ و شەنگێ زوهرە ڕەنگێ دڵژ من بر دڵژ من، ئاورێن هەیبەت پلنگێ دڵژ من بر دڵژ من، وێ شەپالێ مسکی خالێ دێم دوڕێ گەردەن شەمالێ، جەبهەتا بسکان سەمالێ دڵژ من بر دڵژ من، زولف و خالان نون و دالان وانژ من دلبر بتالان، کۆشەیە قەوسێ هیلالان دڵژ من بر دڵژ من، دێم نەدیرێ بۆ عەبیرێ خەمری و کیسۆ حەریرێ، سینە کرد ئامانجێ تیرێ دڵژ من بر دڵژ من، سور شێرینێ نازەنینێ کوشتم و ناکەت یەقینێ، وێ بجەنگالا ئەڤینێ دڵژ من بر دڵژ من، فتل و تابان دا غورابان ئەبلەق و جوهتێ شەبابان، دامە بەر پەنج و کولابان دڵژ من بر دڵژ من، خۆش خەرامێ ئەز غولامێ نازکی شێرین کەلامێ، تۆتیە ئەیوان مەقامێ دڵژ من بر دڵژ من، ماهی ڕوویێ مسکی بوویێ سور پرنگێ شێری خۆیێ، هەردوو وەشمان ناز و خەشمان کێژ بەروان ئەقل و هشمان، سەعەتا مندی بجەشمان دڵژ من بر دڵژ من، ماهی تابێ ئاوی تابێ دێم ژ ڕۆژ و شەڤ نیقابێ، خۆش بجەنگال و کولابێ دڵژ من بر دڵژ من، سەر و نازێ سەرفرازێ شوبهێزێ ڕەمزا مەجازێ، دامە بەر چاکوچ و گازێ دڵژ من بر دڵژ من، بەژن و بالا تۆخ و ئالا من کرن vêkra me tala، çîçeka terhîn û ala dil ji min bir dil ji min، mîrê xazî şûrê tazî vêkranê min dî bi bazî، kir li meş xeflet û gazî dil ji min bir dil ji min، şûr û xiştin zülf û qiştin hin ve şarin hin ve hiştin، pehlewanan dest vemiştin dil ji min bir dil ji min، roniya çavên melayî ew tecellaya tedayî، ya ji Ehmed Dilrevayî dil ji min bir dil ji min. Ev helbesta şox û şengê yê ya melayê Cizîrî anha em ê her çend hevoka bixwînin û bê şîrovekirin ji bo êge gotinê hebin nizanibin ji bo zanibî û bêka wateya wan maneya wan dibê çi. Her çarê pêşîn gava dibê şox û şengê zuhre rengê dil ji min bir dil ji min، awirên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min، wê şepalê miskî xalê dêm durê gerden şemalê، cebheta biskan semalê dil ji min bir dil ji min. Şox û şengê ya xweşik û nazik erebî jê dibên el-zarîfe el-letîfe، wê şepalê ew xweşika ew ya xweşik û delal، gerden gava dibê gerden şemalê gerden wek مومیایی yani bisk ji xwe ser biskên pora dibêjin. Sema Kurdiyê li hemberî wê bi erebî reqs e. Wateya van her çar hevokayan beyta dibê çi? Ew asika xweşik asik غزال bi zimanê erebî asik غزال e. Ew asika xweşik û nazik ya rûyê wê dibiriqîne wek gelawêjê. Gelawêj çi ye bi zimanê erebî? Kewkeb zuhra. Dîdibê şox û şengê zuhre rengê yanî di rengê gelawêjê de ye yara wî di rengê kewkeb zuhra de ye. Dil ji min revand û nerînên çavê wê yê di heybeta piling de dil li min nehişt. Ew dilbera xweşik ya ku şanên rûyê wê wek nuqtê miskê ne. Ev şan ser dibê ingî reşin wek miskê reşin. û dêmê wê gewr û spî ye wek durrê ye. û cênîkê wê ronî dide wek roniya mûmê û êniya wê ya gobisk li ser wê direqisin gava ba li wan dixin hemiyan dil ji min birin. Ana jiya pênca ra heta adaha dibê zülf û xalan nûn û dalan wan ji min dilbir bitalan koşeyê qewsê hîlalan dil ji min bir dil ji min. Dêm nedîrê bû ebîrê xemrî û kîso herîrê sîne kir amancê tîrê dil ji min bir dil ji min. Surşêrînê nazenîne kuştum û naket yeqînê
وي بجنگالا أفيني دلجمن بر دلجمن. نون لسر برياد بيجي، يعني نون آزماني عربي دبي وك تيب وك حرفا نونه. دالان دال لسر تيبا دا دبيجي أو جي عربي زلفيوي ولو خوارن وك تيبا دال. تالان شخوا تالان كري هنزانن. كوشة كوشة يعني قوزيك. ديم روية ديم اف ديم. قاواد بي ديم نديري. ندير چيه؟ ألند. ألند شعلة أو ألندال سري چيا آگر بيدخن رونية دده دبي ديمي وك نديري وك ألندي وك شعلي. خمري خمري وكيسو حريري يا جيسو حريري. خمري أو خمار السر رويوي. جيسو يا كيسو سرين بسكا. بسكتنانه سرين بسكا. سر قبل سر خوشكبون. خوشكبون يدبيجي يان عربي جاذبي. قبل بي وي بچنگالا أفيني. وي بچنگالا أفيني. چنگل امجيش خود بين چنگل. چنگل واتاوي وان هفوكايان وان بيتاد بيچه او جينيك وشان وبروين كواني. كواني يعني قوس كواني. مينا تيبا دا وبسكين بسر دا وقوزيكين وان بروين هلالي هموان دلجمن برن. او دلبرا گوروي وي وك آگري سري چيان دبرقينه. وبهنا انياوي جيتي بهنا عنبري وبردا خمري بسر روي ويدا وبسكين داكتي سر بشتاوي جحريرن هشتن دليكو دهندري سينغ آمد سينا ملا سينغ آمد بين سينغ او دبي سينا هشت قو دلي دهندري سينغي دا ببا آمانج مدقو آمانج ملا دبي آمانج أرمانج هدف ببا آرمانج جتيرين چاوي وي ودل جمنبر. او دلبرا نازك ودلال يا قو بنازك بونا خواه دلين أفيندارا برنا من كشت بأفينا خواه وباورجي ناكا ودلي من بچنگالا أفينا خواه قرت ومن بيدل هشت. انا امجيا يازدارا بازدا بخوينن. دبي فتلو تابان دا غرابان أبلقو جهتي شبابان دام بر پنجو كلابان دلجمن بر دلجمن. خوش خرامي از غلامي نازكي شيرين كلامي طوطيا أيوان مقامي دلجمن بر دلجمن. ماهي روية مسكي بوية سر پرنگي سر پلنگي شير خوية. لفرد بيتشي فتل يه باداي تابان لسر پوري باداي. غرابان شخوا قرالك هون زانن تسر چه دبيجي غرابان يا قرار لسر زلفيوين پوري يا دلبراوي ياراوي قلكي رشبو. أبلق يا دبي أبلقوا جهتي شبابا. أبلق يا قلكي سبي ورشة سر چاوين ويد بيجي دي ام دبيجن چاوي رش بلك ويقوتي أبلق. جهتي شبابا لسر هردو چاوان دبيجي دبي وك جوتا كيش خورتاي قلكي خورته. دامه يعني آويتم پنج شخوهن زانن پنجه كلابان او جيل سر بسكان دبيجي. خرامي نازك ودلالي. طوطيا ايوان مقامي تدوي طوطيا ايوان مقامي. طوطيش بوهن زانبن ببغاء بزماني عربي ببغاء. طوطي ببغاء. طوطيا ايوان مقامي يعني مقامي وي مقامي
ئەیوان چییە؟ جێ میرانە، جێ شاهایی، جێ ملوکایە. ماهی ji bo hûn zanibin timî mahî ew li ser heyvê dibêjin. Dît em jî dibên meh ew dibe mahî. Miskî bûyê bihna miskê. Gava dibe sur pilingê yanî di heybeta pilingê de ye. Piştre dibe çi? Dibe sur pilingê şêrê xoyê. Şêr ji xwe hûn zanin esed. Xoyê yanî di rengê ya طبيعتا وان هێزا وان وەک ئاشێر. سەر گۆیê dibe çi? Goyê go bixwe goyê gogê top kura. Îja watawê dibe çi? Ew dîlbera cenîkê xwe yê reş di rengê qiralkê de badaye radibiriqîne ra yani heta radibiriqîne û ew çavên wê wek du xortan xurtin û karin merov bikujin û min bi wan penca girtine û pencê xwe di laşê min de derbas kirine û hêza min nemaye. Ew delala xwedîtî yani xwedîtî xwe mezin dibîne. Xwediya gotinê xweş wek totiya ya go cihê wê cihê eywaniye ê mîran e. Dil ji min bir û min wilo hişt pêjna wê wek heyvê ye û bihna miskê jê tê û di heybeta piling de ye û di rengê şêr de ye. Ku çi dike ji qurbaniyê xwe dilê min bir bi wan cenîkan yê go li hev girê dane û wan kiriye wek gogê. Ana dibe çi? Helbestayî dîsa dibe her du weşman naz û xeşman kê ji ber wan eql û hişman saeta min dî bi çeşman dil ji min bir dil ji min mahîtabê avî tabê dêm ji roj û şev nîqabê xweş bi çengal û kulabê dil ji min bir dil ji min. Her du weşman weşm min wiş xwe zanin. Naz û xeşman aciziye. Çeşman du çavin çeşman çav çeşme bi zimanê farisiye çav e. Mahîtabê me got meh heyve mahîtabê yani ronya heyvê. Avîtabê roka bi şewq e. Wata van hevoka dibe çi? Dibe her du weşmên li ser hinarê rûyê yarê û delaliya wê û ew êş ya ku çê dibe ji ber aciziya wê wê kî karibe hişê xwe ji ber wan biparêze. Ew wek heyva ronîdayî ye û roka bi şewq e û rûyê wê ji roniya rojê ye û reşbûna perda li ser dêma wê wek rengê şevê ye. Dil ji min bir û min kir dîl li cem xwe. Dîl esîr e bi erebî. Dîl yan benî esîr e. Dît yek ji yekî dibe ez benî yani ez hêsîrê te. Dîl benî bi zimanê erebî esîr e. Îja ji bîsta ra bîst û pênca dibe çi? Dibe ser û nazê ser firazê şubhê zêr remza mecazê dame ber çakûç û gazê dil ji min bir dil ji min. Bejnûbala tox û ala min kirin vê kira metala çîçeka terhîn û ala dil ji min bir dil ji min. Mîrê gazî şûrê tazî vê kiranê min dî bi bazî kir li me ji xeflet û vegazî dil ji min bir dil ji min. Serû gava dibe serû nazê yani bejna wê wek dara serû ye û nazik e. Serfirazê serbilind e. Tox û ala ji xwe li ser alê dibêje. Al elem. Vê kira yani hemû vana bi hev re. Metala yani tefkîr. Terhîn nerm e tiştê nerm. Bi bazî lîsk e
گازی هون بەرێ زانن گازی دەبێ گازی و هەوار ئیجا واتایاوێ دەبێت چ ئاگەنەل ئەو یارا وەکدارا سەر و بلندە ئەو چاوێن ددن مێ وەک زێرن ئەف تشت هشتن دلێ من دبن دەربێ وێدا بمینە ئەو بەژن و بال و سەرێ وێ یێ بلند و گرێدانا سەرێ خوێ وەک ئالێ خەملاندیە خویا دکە وەک گولەک نازک و نەرمکە هەنگی من لێ نەڕی دلێ من ji min bir wê nazikê wek mîrêk û cengê bi şûrê xwe yê tazî û çawa şûr di dest de dilîze ban min kir ji bo ez bisekinim û dil ji min bir dî dibe gazî şûrê tazî dibe ew wek mîrekî wilo mêre şûrê xwe bi destê xwe girtî tazî şûrî wî û ban mitke dibe wer ji xwe dil ji me biriye إجا آنها جبيست ششارها داوي دبي شور خشتن زلف قشتن هن وشارن هن وهشتن پهلوانا دست ومشتن دل جمن بر دل جمن رونيا چاوين ملاي أو تجلايا تداي ياج أحمد دل رواي دل جمن بر دل جمن خشت تجد بي شور خشتن خشت وەک دەبووزەی قشت ئەو تاک ji پۆر وەک یان دەبێ خستلا ji پۆر û cênîkê خشت wilo teşbîh dike pehlewana dest vemiştin pehlewana li ser amêr dibêj dest vemiştin yanî destê xwe wek dibêjin erebî dê şemmiran şemmera an zende واتە ئانا دەبێ چێ ئەو یارا گۆ چەک یعنی سەلەح ئامادە کریە li hemberê min û çekên wê bijankin êca bijankê por bijankê çav mijank em hinek dibên mijank hinek dibên bijank li cem we gotinî din wilo cuda cuda hebin ev gotinê ez dibêjim hûn karin wek komênt binivîsînin ji bo em jî nas bikin li gorî deverên me mijank bijank birih birû bê çi rengî hûn karin binivîsînin wek komênt îja me got ew yara çekê xwe selehê xwe amade kiriye li hember min û çekên wê bijank û porê cênîkê ne yê got hin veşartine û hin xuya kirine bûye wek pehlewana kesamêr گو زندê xwe hildaye bo cengê bo şer bo pevçûnê bi vî hawî min şkenand û dil ji min bir ew roniya çavên mele ji xuyabûna bejna wê û pejna wê yarê ew roniya çavê mele ye ew yara dil ji vî Ehmedê belengaz stend û wî bê dil hişt vî hawî هەلبەست و شیرۆڤەکردنا wê jî bi dawî bû ana zêcara dawî helbestê hemû bixwînim bi hêvî milcem we wêne sûret genel bê xuyakirin û hûn zanibin bêka çi gotiyê temamî ji ber got gelek westiyan jêr divê rayek serwext bibe li ber helbestên wî kevin ber got gotinî zimanê din jî tê dihene gerek mere şîrove bike û ji xwe mere nizanibe normal ne şerm e lêva em alî hev dikin em alîkariya hev dikin em ji hev dûr dibêjin ez ji we re bêjim hûn ji min re bêjin merê serwext bibe û merê li ber keve dîsa carek bixwînim şox û şengê zuhre rengê dil ji min bir dil ji min awirên heybet pêlingê dil ji min bir dil ji min wê şepalê miskî xalê dêm dorê gerden şemalê cebheta biskan semalê dil ji min bir dil ji min zülf û xalan nûn û dalan wan ji min dil bir bi talan koşeyê qewsên hîlalan dil ji min bir dil ji min dêm nedîrê bo ebîrê xemrî û kîso herîrê sîne kir amancê tîrê dil ji min bir dil ji min
سر شیرینه نازنینه کشتمو ناکت یقینه وی بجنگالا اوینه دلجمن بر دلجمن فتلو تابان دا غرابان ابلقو جهد شبابان دام بر پنجو کلابان دلجمن بر دلجمن خوش خرامه از غلامه نازکی شیرین کلامه طوطیا ایوان مقامه دلجمن بر دلجمن ماهی رویه مسکی بویه سر پلنگه شیری خویه هر دو وشمان نازو خشمان کیج بر وان اقلو هشمان ساعتا من دی بجشمان دلجمن بر دلجمن ماهی تابه آوی تابه دمجوج و شو نقابه خوش بجنگالو کلابه دلجمن بر دلجمن سرو نازه سرفرازه شبه زی رمزا مجازه دام بر چاکوچو گازه دلجمن بر دلجمن بجنو بالا توخو آلا منکرن وکرامت آلا چیچکا ترحینو آلا دلجمن بر دلجمن میر غازی شور تازی وکرانه من دی ببازی کرل مش غفلت و گازی دلجمن بر دلجمن شور و خشتن زلف و قشتن هن و شارن هن و هشتن پهلوانان دست و مشتن دلجمن بر دلجمن رونیا چاوین ملایی او تجلایات دایی یاج احمد دل روایی دلجمن بر دلجمن شخوا افهل بس نگرکی آوازی او بخوا آواز کریه وی هاوی امتین داویا خلقا چارا سر هلبستك ملاي جزيري سپاسیاوتكم سر گهدانه و از بهیویمه اف خلق بهوده به یان بفیده به سپاس شوره را خلق اقدن هم بمینن تخوشید